Mei lungning khou neihlamei nai. Aniu tat kamei tuang Sunday tei ruina Book of Ephesians hei aniu zauc kahowna bammei tuang the. Chapter 1 tuang verse 1 khou ruina 14 nganv tei aniu zauclou kan the. Sei hei Ephesiamei 1 tuang 15 khou ruina 23 phou hei aniu zauc dat khang e. Sei aniu zauc chamh nimei tuang pary ha, huayneymei tuang luan khou aniu meic guayna kathay chamh khang e. Kumna aniu tuang kalum bammei tuang ravsuai ti ha, aniu rana critical swna, atuang rav ram kalum kiu, Ravguangc ruina nuhlou nimei ram kalum khou kalum bam di cho twmei ha, asei aniu zauc kaluai kei dat khang e. Kumna aniu tuang kalummei ha, tina effective ti sw khang, aniu karam khou, Ravguangc tuang ningmei khou hei nei khou twmei ta, asei tuang pary ruina, Paul tuang ravsuai khou tei ruina aniu meic guayna zauc chamh khang the. Mpeyna Ravguangc ta thuanc ku chang e, neihlamei hei nai. Mi tuang pary hei aniu mathang swna chapter 2, chapter 3, chapter 4 kum zauc gutna bam e. Mi tuang book hei mpeyna meic lungning khou Ravguangc ruina kachuloumei, zauc keymei ganv khou meic lungning khou laatowmei mpeyna nai. Kabangbi aniu tat kamei tuang nungai zing, aniu zauc kamei tei chapter 1 zauhmei nungc background zauc kamei tei Ephesian hymei ha, kamei kumhmei ganv khou hy cho tu the Paul hei kangkai khou bam bammei ganv khou, jail khou bammei ganv khou hy kamei tuang chithi akhat e. Kum tipui zaeng khou ruina mi hei prison epistle pang khou kazauhmei puat khat e. Kamei ruina ryanrana bammei khou ha, katuang condition nuh mak bam bammei ganv khou ha, kakhou problem daina face swna bam bammei ganv khou hei, meic ganv khat khang katuang ravsuai bun pat ngammei hei charyn e twna ai kakhatlou e. Aniu thu, aniu tuang ravsuai ha, ai akumhmei thi mi tuang ryanramei khou rui duak nuh puni bo twmei hei, aniu karamhmei maansei zaat ruina aniu khou gay e. Khou hei zauc rap twmei khou ha, meic lungning khou meic guayna ta thanlou nimei tuang latkaeng, latthan e tabui cho tu the. Aniu ruina ai san hei di katupna kalumna bam bammei kiu, aniu tabui khang kalum gay tu cho twmei ha, aniu tuang amount of time, aniu tuang ravsuai khou patkeyna bammei ha, tabui khou aniu tuang kaganv hei huayneymei khou patkey gay bam tuang, aniu tuang syandui tuang ryanramei khou patkey gay bam tuang ni, aniu tuang nowpu swmei tuang ryanramei khou alam ngam mak bammei tuang luan khou patkey gay bam tuang ni, aniu nac nunc tuang futures khang patkey gay bam tuang ni, aniu tuang sumei nuhmei latduaklou nuh khang patkey gay bam tuang ni, aniu tuang taanv bam khou nai bammei tuang katuakmei khang huayney gay bam, gay gay bam tuang ni, ramei the aniu tuang school tuang, college tuang nai bammei tuang pressure guay khang aniu tuang ravsuai hei key gay bam tu cho twmei ha sei aniu zauc kaluai dat khang kage nai the. Aniu ruina rav kalum mak ge twna sa tana, aniu ta meic ganv khat rui nang rav kalum mak ge twna sa tana, nuh lak nimei tuang, ai kalum de twna aniu daw kanimei tuang, kalum ni kalum bam chang tuang. Tiki aniu rui kalum bammei ha, Poubauhmei Jisu theilay bammei ha, aniu hei mpeyna kha parimei, lungning thiammei, akhangna twmei hei ruina, gayna priority ha set right sw datmei tuang ravsuai aniu suai dat khang naimei khou tei, asei aniu zauc chamh dat khang e. Kabangc khou hyloumei tuang latkaeng khou aniu pa lana thaylou nimei khat naimei ha, it is good to pray about these things. Karuh hang nai bammei tuang guay khang ta kalum bammei ha gay de, nuh de. Kummei ki thu, the prayers recorded in the Bible are often radically different from our prayers and we can learn a lot from them. Bible khou nai bammei tuang ravsuai guay ha, aniu tuang ravsuai le thu baihmei e. Hei zaeng khou ruina meic nunc tuang ravsuai tei zauc dat lana, aniu tuang ravsuai ha kasiamh twn dat khang kage nai ni kum e. Huayney ranvpui maansei ta pumtan naimei maansei khat sw e. Kum tipui zaeng khou ruina John Knox twna sameipu khat, 16th century khou Scotland khou Reformation daina phungc guangloumei leaders khat e. Kata Scotlandmei tuang guangcpui Queen Mary rui na saloumei khat nai e. Kamei rui saloumei tabui cho twmei kang khou, kandih khou nai bammei rihmei sing ruh ta khang suang John Knox tuang ravsuai ta ai ping e. John Knox tuang ravsuai ta ai ping e, kandih tuang rihmei swna bammei army ching ruh khang suang John Knox tuang ravsuai ta ai ping e. John Knox rui na Scotland hei ti daihmei khou Reformation phungc guang kamei tuang lulung hei tabui khou rui pat bo tiki katuang ravsuai khou rui pat e tu e. Kamei rui kalungning khou kadanna mi tuang kaidai khou bam bammei, mi tuang Scotland khou lungc bammei kaguay khang kamei rui kalum kamei tuang ravsuai hei Ravguangc khou khuay swna kamikdui kaina fasting swna ngaenghiuna kamei rui na kalum bammei ravsuai hei, Give me Scotland or I die. Scotland hei nang hym khang akhang tiilou tho. Kumhmei ke tu ta hei ai theihmei rui gay de. Mi tuang Scotland tuang lwmloumei tuang panty, lwmmei tuang chaengkam, church tuang lulung, akhatni kandih tuang lulung zaumei kan khou hei Ravguangc khou rui duhai, duhai, duhaina du ta bammei ta how rap twmei kan khou, mei tuang John Knox rui na Poubauhmei Ravguangc ma khou guang lana, Give me Scotland or I die tw bammei tuang ravsuai hei suai lana Ravguangc hu khou Scotlandmei guay khang Ravguangc nang tuang charynmei revival, reformation tiguanglou o twna lungning bunna katuang ryanramei guay tei muhlouna mi nunc guay tei hei taanv swlou khang mi guay tiki tii kalayloumei ti tu thu ai theihmei rui gay de twna sa bammei tuang ravsuai tei guangcpui nu kuanc khou guang tang rap twmei kan khou John Knox tuang ravsuai ta ai ping e. Sei hei lwmloumei khat swna aniu kumhmei tuang ravram kalum kalum bam tu cho twmei hei zauc kaluai dang gan e. John Wesley ramhmei tu tha Martin Luther khou meic nunc rui na kanei tuang ravsuai e twna salouna bammei lat bam akhat nai e. Kanei rui na heikumna sa ra ramna lungc guang kamei nai e twna. Hei kha tabui bo tu thei, I have so much business to do today that I shall not be able to get through it with less than 3 hours of prayer. Asei hei taanv, taanv nimei tuang taanv hei gaylang, gaylang pui zaeng khou rui mi tuang taanv duan guay hei thuina suak kei khou tu thei, khwang thumh daw hei, khwang thumh bu hei ai rui kalum ta mak ge tu thei, asei taanv kei nimei tuang taanv hei suak ngam ni tu ram e, taanv guang tang ngam ni tu ram e. Mei kumhmei tuang lungning naina bam bammei Martin Luther khou rui na aniu tuang kandih khou Reformation daihmei guang kamei tuang e. John Wesley khou mi kumhmei lungning naina Ravguangc khou lungclou rap twmei kan khou revival daihmei guang kan tuang e. I have so much business to do today that I shall not be able to get through it with less than 3 hours of prayer. Khwang thumh bu hei rav kalumloumei tu tha, sei taanv bammei tuang taanv guay hei ai tat gut ngam ni tu ram mak khe. Aniu thu taanv tinlang khou rui rav kalum nang mak khe twmei hei aniu khou mei nai tu. Taanv tinlang a rav kalum nang mak khe. Hei nunc tuang panty rui na taanv tin e tu tu thu kalummei tuang saruk hei buna the. Tinmei nei tei huayney buna the twmei hei kaniw tuang lungning khou naina gutmei khou rui na mei tuang kandih khou kalai daihmei guangmei tuang e. Sei aniu khou dungc bammei lwmloumei kaguay, aniu tuang ravsuai ta sei hei aniu judge sw ta zauc khou, aniu rui kalum bammei tuang kaganv ni azuh ti kei bam tuang. Kumna aniu rui kalum bammei tuang ravsuai hei nang khang gay bam tuang ni, meic baihmei khang, kandihmei khang kalummei tuang ravsuai gay bam tu cho twna Paul rui na gay thangc kalum kamei tuang ravsuai ha tabui khou focus sw bo tu tha, kandih tuang lulung khou rui kata gulou khang kalum gaymei phaan khang, bumaengh panty khou kamei hei daic thauna bam khang, kauh tuang ningting laatow khang, kalung thangc lwmloumei panty khou pumtan laatow lana, mei tuang baanv tuang ri hei adaw ngam khang kamei thu gayna kalum e. Sei aniu ni twna aniu tuang ravsuai tei zauc kaluai ta zauc khou. Kumna mei khou hei hylouna naimei tuang Bible bam tei zauc rey khou, 15 le 16 khou ta. Hei zaeng rui, nangniw Poubauhmei khou lwmmei ramlwm khatni Ravguangcmei nunc ta nzianmei ramzian lam guay tei chu pwkhou, Ai huayneymei khou nangniw zaeng khang rui tak makna thuanc ku bam e. Paul rui na mi tuang phuamling khang ta, kamei rui hi kamei tuang lat bam katuang ravsuai khou ta aniu khou reyliangmei swna than khang kage naimei hei, why does Paul pray for the Ephesians? Tabui khang Ephesianmei nunc khang Paul hei rav kalum bam tuang cho? Nangniw khang Bumaengh tuang kage naimei tuang blessing guay tei tiilou tang the de twna. Nangniw ta, nangniw tuang khuay guay tei Jisu Khrista paan khou rui na kuakloumei laatow tang the de. Nangniw hei katuang e twmei thay khang Bumaengh Nthanmei tiilouna madanlou tang the de. Mi tuang Bumaengh naimei paan khou rui na nang hei Ravguangc tuang e twmei hei, Ravguangc khou ni, Seitaan ravsic guay khou ni kalun thaymei akhat sw ni lelou tang the de twna saloumei khou rui na, kabangc key datmei kang khou hei, Paul rui na mi tuang Ephesimei nunc khou kamei rui sa bammei hei, ai nangniw khang tak makna Ravguangc ta thuanc kuna kalumna bam bam e. Paul rui na mi tuang Ephesimei guay tuang lulung tei zauc gut rap twmei kang khou, mi nunc tuang lwmmei tei chaeng hu gut bammei tuang, tan thau bammei tei how rap twmei kang khou, kamei hei Ravguangc ta thuanc ku mak ngam mak khe. Lwmloumei Ephesimei nunc hu khou taanv sw bammei tei how rap twmei kang khou, kaniw khou bumaengh khou bu thau bammei tei howmei kang khou neihlamei nai the. Tui sw twna tui the, tingkum kanei bu hei Ephesus khou kamei bamlouna, Tyrannus Hall khou Ravguangc tuang gaychamv dinclou dinclouna, swlou kamei khou tei, mi tuang Ephesus khou rui na Asia tuang ramkanv guay khou Ravguangc tuang latkaeng zinlik pat kamei khou ta, kaniw tuang lwmmei tan bammei lulung tei how bi ganv khou, Ravguangc ta kamei thuanc ku mak ngam mak khe. Kamei rui kaniw ta thuanc kumei khou ta, meic nunc khang tei kamei kalumlou e. Aniu tuang thuanc kumei khou huayneymei nai bam di cho? Nang kha pu rui na seminar khat khou kumna salou e tu e. Nangniw guang bammei kaguayna, ai rui na minute 60 tii puni. Minute 60 hei nangniw khat le khat lam khou simei guay point out swna, mei kumna e, nang kumna e twna sa o twna samei kang khou hei, minute 60 ha critically judge swna, nang khou gakmei nai de ki thu, mei khat rui sw di gay puni, mei khat rui sw di gay puni na, kaniw discuss sw bammei ha 60 minutes ha, ganv khat ganv khat tuang negative point hei phungc pat pi ganv khou, kaganv hei kabang zi thay mak ta kan de tu e. Mi ti luai drap twmei kang khou 60 minutes nangniw khou tiilou puni, nangniw khat le khat ta thuanc ku zauc o. Khat le khat ta nangniw thuanc ku zauc o twna sa rap twmei kang khou ha, minute khat thuanc ku suak kei ngam mak ge tu ni. Nang gay hak ding e twmei khou rui pak pak hian ngam mak pi za de the. Longmai khou Town Baptist Church tuang pastor rui na, Pastor Sati rui salou e, pastor de nung, pastor ta thuanc ku kei pi za the, list kasiamhlouna point hei ru bu keimei khou, last point khou hyloumei hei tui sa de. Aniu tuang pastor rui nap thu phan sw e twna sa e twna. Thuanc kulou ni langna ni, nap phan sw e twna. Kamei rui khou ra ta pu e, mei point phou kazauhlou e. Aniu hei meic ganv khat ta thuanc kulou khang mpeyna kung e. Tiki aniu rui na thuanc kulou nimei, thuanc kulou zimei maansei khat khang aniu thuanc kuloumei khou ta, aniu tuang thuanc kumei khou tei huayneyloumei kazauh bam di cho twmei ha, aniu taw zauh ge na. Paul rui na Ephesimei tuang lwmloumei kaguay ta thuanc ku tuang, nangniw hei lwmmei khou nangniw tan ning the twmei khou ta, mi tuang thuanc kumei khou ta huayneyloumei kazauh e. Sei aniu khou hei ganv khat ganv khat ta appreciate swna aniu sw bammei khou ta, aniu meic ganv khat khang huayneyloumei hei kazauh khang kage nai. Kumna Paul rui na Ephesusmei guay ta zauclouna kakhou pianmei nai bammei katui sw tan cho tui tha, meic nunc tuang panty khou Ravguangc tuang charynmei taanvdai talou bammei tei kamei howmei kan khou kaniw hei pian tuang e. Kamei hei pian tuang e. Ravguangc paan khou rui ding e mi ha, Ravguangc rui taanv swlou tana ding e mi ha twmei hei kamei how pat tuang se. Meic ganv khat tuang panty ta zauclou lana, aniu rui zauc lana, nang sei sw bammei, taanv bammei, sa bammei kaguay hei swsui ding e twna samei na tirap mana, meic nunc swsui bammei ha kathei thangc spirit akhat nai e, bumaengh khat rui taanv sw tana e twmei ta aniu how rap twmei kan khou ha, maansei ganv khat ta kalakmei hei maan kan puni. Tabui sw twna aniu meic ganv khat ta zauc lana aniu khou kalakmei hei gay guang bam tuang, mamamei hei pat bam tuang tui tha, mipu rui taanv bammei tuang taanv khou ta kamei rui ramh mak mei ha, Ravguangc tuang bumaengc khat rui kata taanv sw bam twna kamei sw bam tuang ni ke twmei ti, aniu guay hei bumaengc mik khou rui na kata zauc rap twmei kang khou bumaengc rui taanv sw bammei ta how mak rap twmei kang khou hei, ramh khe ramh re swmei khang, swsuimei khe swmei khang, daihriu swmei khang kakhanh palouna, aniu khou hei mamamei tei aniu khou guang rana, Saul guang rui na guangc David ta zauhmei kang khou ta, Goliath ta swluai ngam bammei, meic kumhmei galauna lauziu gaenghmeipu sw bammeipu hei, aphaan lin dat khang Ravguangc rui na kapahlou bammei thu tabui sw tan cho thu thei, bumaengc khat rui taanv sw tan de twmei Saul guang khou pat mak rap twmei kang khou ha, guangc David ta swluai khang karam. Sei aniu ni, aniu kaigeylou ning lungcchamh bammei bamchamh bammei guay, aniu khou meic ganv khat tuang panty, katuang panty khou taanv sw bammei bumaengc kazauh e twmei how pat thaymei tu tha, aniu khou mamamei gay guang puni. Paul rui na Ephesimei Khristianmei guay ta zauhmei kang khou, nangniw taanv bammei ha, nangniw rui ramh e, Ravguangc rui de twmei how patmei kang khou, Poubauhmei Ravguangc nang ta thuanc ku the. Thow khang thuanc ku tuang, kakhang ramh mak ma, swsui bammei nunc khang tei, Poubauhmei Ravguangc nang ta thuanc ku e twmei katuang ravsuai swna bam khwan e. Aniu 17 le 18 tei ni zauc ra khou, nangniw Ravguangc ta thay mbu khang, ningting khatni ndauhloumei, tiilou nimei bumaengc nangniw khou tiilou khang, aniu Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc hymdaihmei Pu khou ai huayney bam e. Nangniw tuang lungning laanc palouna nangniw ta kawloumei hei tabui ta rigun bam khang cho, Ravguangc rui kamei nunc khang adih charynmei suaihiam chamdalou cho. Mei hei aniu rui zauc dat nimei hei, what does he pray for them? Ephesimei Khristianmei guay khang ta Paul rui na kalum bammei ta, thuanc kuna kalum bam the. Kamei rui kalum kei datmei ta tabui khang kamei kalum bam tuang, meic nunc khang tei tabui tuang tiilou o twna kamei kalum bam tu cho. Karuh khou ni rui pamei kang khou, nangniw Ravguangc ta thay mbu khang khatni ningting khatni ndauhloumei tiilou nimei bumaengc nangniw khou tiilou khang aniu Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc hymdaihmei Pu khou ai huayney bam e. Meic nunc khang kamei rui huayneymei tuang ravsuai tei, katuang priority ta tabui khou focus sw cho twmei kang khou, Ephesi khou bam bammei, Ephesimei lwmloumei kaguay hei, Jisu ta lwmloumei sw bi zaeng khou rui ramh guayna charap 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 guang kan di tho, kaniw syan sin thau kan di tho, lungctan thau kan di tho, aman kan di tho, taanv gaymei phang kan di tho, kaniw ta rai ruiumei khou rui na Ravguangc rui laaduaklou kan di tho twmei tuang ravsuai tei ramh mak bam bam khwan e. Khou the aniu tuang ravsuai ta sei aniu zauc dang ge naimei, aniu nac nunc khang aniu rui zaucna kalumna bammei ha, aniu gaanv khang kalumna bam bammei ha, aniu now khang kalumna bam bammei ha, aniu tuang riangruai guay khang kalumna bam bammei ha, aniu tuang phuamling khou guang lana aniu rui gayna kalum bammei tuang ravsuai ha, tabui khou focus sw bam tuang twmei hei aniu zauc khang kage nai. Paul rui na tabui zaeng khou rui Ephesus khou bam bammei Khristianmei guay khang kalum pi kan khou ha, syan khang, nap khang, ramhmei thei kandih khou taanv gay dui gay phang khang twmei hei priority khou louna kalum mak bammei tabui sw tan cho tu thei, Ephesimei tuang kaidai tei daic thaumei tuang kaidai, kanganv tangc a daic thauna bammei tuang kaidai, trade tuang centre khat swna bam bammei tuang kaidai, mi tuang kaidai khou rui Ravguangc tuang latkaeng tei zinlik patna bammei tuang kaidai, meic nunc kaguay hei ramh lam mpeyna khou expose swna bam bammei kaidai, ravmaengc lam khou, dinc biangmei lam khou lian patna bammei, zin lana bammei, tii baplouna bammei kaidai khou bam bammei maansei nunc sw bi zaeng khou rui na, Paul tuang lungning khou duan manhmei tei guang bi zaeng khou rui, kamei rui kaniw khang kalummei ha, kaniw tuang lungning mik tiirak palou o. Nang ta buna thay kandiu khang khalou o tw tuang e na se. Kaniw khou tingkauh tuang ningting tiilou o twmei hei kaniw tuang ravsuai, katuang ravsuai swna bam mak khwan e. Sa aniu nac nunc khang, aniu rui kalum bammei tuang ravsuai pang khou ta, kauh liangmei tuang priority hei tabui khou lou khang cho. Ai kadadak e thei aduan man e, aniu puipu nunc ta, aniu tuang ravsuai hei kadadak e thei ping e. Aniu nac nunc tuang panty secure sw kandiu twna kalummei ravsuai hei aniu mpeyna suai e. Aniu nac nunc ta IAS pass ti sw ni e. Aniu nac nunc ta officers ti sw ni e. Aniu nac nunc hei meic saengmei daihmei sw kamei ta aniu la ni e. Mei khou tei kalumna aniu hei tagut e. Tiki aniu nac nunc tuang zauc tei zauc lana, tingkauh guang nungc kiu, ai rui hei ti kalumlouna bammei, ana pu hei, ana pui hei, kazauh mara bei thei kum tuang sw puni twmei tuang lungning ti naina, mi na hei ramh baihmei kaguay Ravguangc nang rui na, kamei laatow mak bam sini, nang ta laatowna lungmei na sw kan dio twmei tuang ravsuai ha, mei hei sei hei, aniu nac nunc khang, aniu tuang kaikhunc khang, aniu tuang ryangrui guay khang, aniu tuang kandih khang, aniu sei hei, manna taanc thau dat khang kage nai e. Paul rui na daic thau bammei tuang kandih khou lungc bammei Khristianmei nunc tuang lulung tei how a, kamei rui nangniw tuang panty khou Ravguangc rui charynmei taanv dai taanc bammei khang ta thuanc ku the twna kamei rui thuanc kuloumei le kazauhna, nangniw khang kaluai nai rui huayney da re, nangniw khang huayney bi khang khou napna tiilou khang, syanna tiilou khang, ramhmei tei lungc gay singkhiu khang, nangniw Jisu ta kalum pui zaeng khou rui swmei nuhmei ryanramei guanglou mak khang twmei tei atuang ravsuai khou priority ra mak ge. Atuang priority thu, nangniw tuang bumaengh mik tei rak palana, bumaengh panty khou daic thaumei sw kan diu o. Nangniw hei nchumhmei tabui cho twmei kalun thaymei sw kan diu o. Ephesus kaidai khou kalaimei phungc guangloumei, meic kumhmei lwmloumei nunc tei sw kan diu o. Bumaengh khou mapung phamei Khristian nunc tei sw khang, Paul rui na Ephesimei khang kalummei ganv khou kalummei ravsuai tei aniu how e. Kumna kathupmei khou aniu meic guayna zauc chamlou dat khang khatni kakhou lwmloumei aniu khou adih daihmei pumtan rui tiitan bam cho twmei nangniw thay khang ai huayney bam e. Aniu khou taanv talou bammei mi pumtan hei kamei rui Khrista ta tiringcthaulouna tingkauh kandih khou katuang baanzat thangc tidungclou kanmei khou sinswmei ngam pumtan e, ngammei pumtan e. Mi kandih khatni guang nimei kandih khou naimei ngam tuang zanphuak guay khou daic liangmei zanphuak phungcna, mi khou tei Khrista tingkauh tuang dihsinmei nunc, ngamsinmei nunc, pumtan naimei nunc khatni kaipouc nunc ruc khou kaipouc swna sin bam e. Ravguangc rui ramh guayna Khrista ngamv bangh khou lou the khatni ramh guayna ta sinmei Khrista kamei phuamling khou kapi sw khang kakhou tiilou the. Phuamling hei Khrista pumc e, kabam kathuih khou ramh guayna tinthuihloumei, Khrista ta tinthuihloumei pumc e. Mi tuang ravsuai hei zauc drap twmei kang khou Paul tuang focus ha, Ephesusmei guay nangniw khang kakhatlouna thuanc ku the. Kalam thu nangniw panty khou sw bammei tuang lulung guay tei Ravguangc paan khou rui di de twmei ha, kalungning khou zauc lana salouna Ravguangc ta thuanc ku the. Kumna nangniw khang bumei swna ai huayney datmei ha, kage nai bammei kaguay khou tei rui kage nai liangmei thu, nangniw tuang bumaengh panty bu thau bam kan diu twmei khou kamei kalumlou dat lana kathumhmei kabangc kai dat ramh twmei kang khou, Jisu hei ngamparymei Ravguangc e, kakhou Ravguangc tuang ngam ti nai the, kamei hei kaipouc guay tuang kaipouc e de twmei ha, Paul rui na mi tuang ravsuai nimlou kamei tei mi tuang latkaeng hei louna bam khwan e. Sei hei Khristian swna bam bam a, Jisu ta lwmloumei aniu kaguay ha, aniu hei Jisu ta kalumna kalumna Ravguangc tuang ngam ta kalun thay mak nga bammei aniu lwmloumei nunc swmei hei sansi daihmei khat e. Aniu rui na Ravguangc ta kalum bammei tuang panty khou ha, Ravguangc hei ngam naimei Ravguangc e twmei ha, kaganv kathuicna experience sw mak ge tu tha, Khristian tuang panty khou lungcna bammei khou ha, nthuihna lungh khang hei mpeyna kha kungc guang pan e. Nang rui kalum bammei Ravguangc hei ngam naimei Ravguangc e. Ai rui kalum bammei Ravguangc hei ngam naimei Ravguangc e. Tingpuk kandih damhmei Ravguangc e. Ramh katana ta sinmei kaipouc e twmei ha, aniu kaganv kathuicna ningtow khang kage nai e. Akhou guang bammei challenges kaguay khang chuang kamei dai e. Akhou nai bammei problem mei ai phungc ryanra hak nga bam bammei ha, kakhang tu ramh khat chanam e. Kamei hei ngamparymei Ravguangc, ramh katana ta damcloumei kaipouc, atuang panty khou katuakmei ryanramei ariu bammei kaguay ta kamei rui na ngammei kaipouc e twmei ha, sei hei aniu mi tuang ngam tei hei realize sw dam ge nai. Kum tei pi zaeng khou rui na Ephesimei nunc khou kamei rui mi kadi tuang e. Ravguangc tuang ngam ta kalun thay o de. Ravguangc hei talou ngammeipu e twmei hei kalun thay o de. Ravguangc hei tawna tuang panty khang ramh e ki, lungc guang nimei tuang panty khou nganvna charynmei taanv dai tang ngammei pu e twmei hei nang thay u de. Sa aniu katupna kalumna huayneina bammei ha, aniu rana aniu ta tipian khang kalum bammei tuang ravsuai khou tei rui tapat khang kage nai. Aniu hei aniu tuang kalummei ganv khou, aniu rana aniu tuang spirit ta tipian khang kalum bammei, tagut bammei Christian mpeyna nai. Rav kalumlou e tu tha, ravsuai tei Ravguangc chu bam e, chu bam mak ge twmei tuang, Ravguangc hei ngammei pu e, ngam makmei pu, charynmei taanv dai taanvmei pu e twmei hei akhou mi tuang concern tei nai hak mak tuang tiki, rav kalum tu the twna kalumlou kan e tu tha, ai hei atuang swnimei tuang thau tei swlou kan thena akhou zu zumei hei guangmei tuang khat. Rites and ritual of the church ta ngaek bammei tuang luan khou, ai taanc suai nuh makmei taanv khat hei chumna maziak chumna talou tuang di thena, Ravguangc rui ni pian bam zing kan di the twmei khou kakhatlouna bam bammei tuang worship ram sw, mi tuang rav ram kalum di thu chumna kha nang ta tipian bam pila de tw tuang. Rav kalummei hei ata tipian khang ai kalum tu ramh e. Aniu rav kalummei hei nang rana, nang rana nang ta tipian kalum tu. Rav kalummei hei Ravguangc katuang ngamv tei, kata lumlouna katuang ngamv tei lianlou khang aniu kalum tuang de. Kadakdak aniu rav kalummei ganv khou zup zuna ravsuai suai patmei kang khou, lat hei kalan kalou mak nga pat pantiam, pat patiam, pat patiam, vocabulary hei kazat kazat nei kakhat ning pat makmei guay sana ning pat dut duna kalum puni. Mei nung tei asa mu sei hei rav khang zup zu e rav kalum gay e. Nei kakhat e thei lat sana ravsuai suai pra khou saman tara that that sa lak nimei lat saek sa pat, kalum lak nimei lat kaeng saek kalum, tabui zu tuang cho sei hei ai rav kalum si hak e tw bam tuang. Mei nunc hei, mei nung hei kalum si tuang. Nei kakhat tu kalum gay tuang. Tabui zu tuang cho thei nang rana, arana tipian khang kalum tana si. Rav kalummei tuang timik khou asei kalum simei tana akhang pian mak ge, sei kalum gay tana akhang pian e twna sw nuh mak tuang. Kumna zaeng rui na Paul rui na Epaphras ta zauc, Kolosimei nunc, Epaphras a nangniw khang rui na huayneymei khou wrestle sw bam e, anuai bam e, kalum zihmei ganv khou ni kalum e, latkaeng ravsuai latkaeng suai pat ngam makmei ganv khou ni kamei hei nam ma Ravguangc nang khou kamei guangna, Ravguangc khou guangna kalum bam e, wrestle sw bam e, huayneymei khou nangniw khang anuaina kalum bam e ta. Ravguangc tuang thanmei latkaeng e. Sei aniu kalum nimei ha, kalum simei timik nai bam nuh e. Kalum gaymei timik nai bam nuh e ki. Aniu tuang focus thu, ai rui kalum bammei Ravguangc hei ngammei Ravguangc e. Mei aniu khou ningtow ke nai khana sei aniu tuang panty khou, aniu tuang lwmmei lulung khang tei kakhanh dat lana sei aniu tagutmei ti sw khou, Christianmei guay khou zaeng si liangmei ha, tingkauh pary thu mpeyna ra tiki tingkauh ta ni mak. Swan pary thu mpeyna ra tiki kandih khou lan kachwnmei tuang lungning rui gay twmei ha, aniu khou dai liangmei tuang, suai liangmei khat the. Sei hei nai bammei tuang atuang property kaguay, Ravguangc le nang tuang zauzian ma khou guang bi ganv khou sa de, ai rui kahawmei thu, nang rui damcloumei tingkauh thang tei, nang le twna bam cham nimei tei, atuang lungning khou kahaw liangmei de twmei ha, aniu tuang lungning khou lwmmei khat swna nai khang kage nai. Aniu tuang ryanra kaguay ta thaylou ngammeipu ta, sei aniu kalumna bam bammei tuang e. Pary khatna raclou lana khou hei luaimei sw ni the. Alau khat hei, kamei rui tingzin pum ta patmei kang khou, dukan launa khat naimei twn hei, gayhakmei tuang basket khou, sina launa khat hei, phuan than thiak thiakmei kalauna khat hei, zuanc bam pi zay na. Mi tuang sina tei rui mi tuang basket khou dungc bammei ta howmei kang khou, kamei lani the tu e. Mei sina tei guna than di ke kaman ni mpeyna kauh the, kamei syan la, syan kakhou mak khe. Kamei rui dukandar khou kadilou du the tu e. Chialouna mi tuang sina hei zuanclou rio, ai laa dat pan de. Kamei hei syan kachwn, kachwn, kachwn nganvna guang dat pwki, sina hei kathumh padeih pung nai pi za the. Katuang piggy bank twna taw syan kachwnloumei khou tei guang dukandar ma hu khou diang padak kei lana, syan sing tei phu pwki sina man charap the tu e. Kaipoupu tei rui sa the, nang sina guay tei kapa tho twna sa the pi za the. Guang rap twmei kang khou zauc zauc nga lana, kamei rui lanina kapamei sina pang khou tei rui na, mei laa kan de twna puan thaumei kang khou, dukan kaipou tei rui na, hei tei thu kapa ne ge, hei tei thu kapa ne, kalam thu mi tuang sina ta, ta thay mak ge. Mei sina tei ta thay mak ge, kapa ne ge, baihmei kapa do twna sa tike. Mi na rui na mi sina tei lou kei dat lana, karana kaphay runlou bammei tuang dang tei laa pat lana banglou lana, ai ni ta thay makmei na de, swan chaymei na de, I'm crippled. Mei si tei cripple de twna sa tiki ai ni cripple de twna. Mei sina hei akhang sa rap ramei duang tei kakhang ni akhang ni sw pan the. Sei hei damcloumei kaipouc Poubauhmei Jisu ta aniu kalumna bammei ha, dudaw thang dungc lana, aniu rana ta khou hei tina ryanra lana kamei aniu ram ryanra tei thay tang ngam makmei pu ta aniu kalum bam tu ramei twna mi tuang baanv khou kaina lungclouna, aniu rui sei ariu kummei tuang kazat peyna tuang ryanramei ta aniu khang sung hianna ariuna guang kamei pu, meic kumhmei pu ta aniu tuang duang sw towmei ha, sarinmei tuang Ravguangc tuang zauzian e. Damcloumei pu ta zianna aniu lukmei panty khou tei tagut kho twna meic guayna ta sei aniu tuang ravsuai tei zauminna zauc kei dana aniu tuang priority hei set right sw da kho twna meic guayna ta kariatloumei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw di. Amen.